Wyrzucajcie moje nowe imagę! Jestem najmądrzejszym królem świata w sumianym kapeluszu, jedwabnej piżamie i brodkach! Mocny. Onga, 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 onga. Laski lubią pstrąga. Wiem, że chcielibyście, bym rozmawiał głównie o sobie, ale ja będę dzisiaj mówił o czymś trochę jednak innym, kto nie jest mną. Proszę wysokość, co się stało? Na chopsalni nie da się chopsać. Ktoś zrobił w niej dziurę. A któż czyni taką podłość? Komuś tak uwielbiamy mu jak ja. Tak, chociaż tyle, solidny wypoczynek w ciszy i spokoju. Nie, nie, gdzie ty jesteś? Już idę. Pędź, Boris, pędź szybko, sytuacja kryzysowa. Co się dzieje? Nie, nie, nie mogę sięgnąć. Moje picie jest na to lekko. Powiem ci w tajemnicy, że z samotnością cię nie dotwarzę. Więc nie masz tu żadnej władzy. Jakże mógłbym nie mieć władzy? Mienie władzy to obowiązek króla. Tak więc zamilcz. No nie ma to jak solidny, zdrowy wiek przez mar. Prawda, Moritz? Tak. Kontempluję właśnie nad sensem różnych spraw. Król jest najwspanialszym, najpiękniejszym królem. O, na bogato. Twoje słowa są jak masło na moje uszy. Moritz, znać morda. Potrzebna mi jego fotogenieczność, a ty. Moritz, ten z wąsami pod nosem to nie on, tylko się przegrał. Dosyć tego pytlenia jezorem. Mord, jazda mnie z powrotem do wycinanki. I to jest twarz na okładkę. Moja sierść jest taka gładka, bardzo, bardzo gładka. Facet rozmawia z aparatem. To nie jest normalne. Nie, nie, nie. Wcale nie rozmawiam. Skazałem go na mękę. Milczenia. Co, aparat? Morysa! To jest aparat. Morys! Cała przyjemność po mojej stronie. Tak bardzo się cieszę, że wróciłeś. Ale... To ale gdzie jest twoja głowa? Udało się! Najłatwiej! Ty przecież masz. Uważam, że ten cały internet to głupota. Kto by chciał oglądać zwierzęta na komputerze? Chciałbym oglądać zwierzęta na komputerze, a raczej chciałbym się oglądać na komputerze. To jestem ty głupi kamera! Tak, tak! Wyraźnie czuję, jak mi rośnie słupek popularności malej! Co ty głupio jesteś? Patrz na mnie! Patrz na mnie! Jestem drapieżyżów! Na pewno chcemy to zrobić? Tak, albowiem jest to genialne tak jak ja. A teraz wywinduj mnie. Na relaks czas odpocznę sobie. Au! Na słońcu jest rzeczywiście znacznie mniej cienia. Jest? Daj mi, mówię! Daj mi, w której części daj mi to, nie rozumiesz, co? Co to za impreza bez sprzętu leczącego na całą dzielnicę? Czyny więcej znaczą niż głośne słowa. Nie, jeśli słowa są naprawdę głośne! Czy twój ubezpieczyciel cię wykorzystuje? Nigdy się nie zastanawiałem. Mów jeszcze, albowiem czym jest impreza bez tortu? Coś zapewne nadal imprezą, ale ciut jest, że czegoś brakuje. Jakiegoś ciasta. To jest magiczne, królewskie coś, którego nie jesteś godzien. Ty nie możesz mnie tak... Zasada numer pierwsza. Nie będziesz pouczał króla swego. Trochę bardziej w lewo. Ale moje lewo czy pana lewo? Jasne, że moje. Jestem królem. Wszystko lewo jest moje, durny jeden. Skoro już tyle pożyczamy, to może weźmiemy też telewizję. Wielki ten telewizor. Wielki i bardzo ciężki. Słuszne. Niech pomyślę. Dobrze. Rozum podpowiada mi, że król, czyli ja nie powinien targać ciężarów. Uwielbiam targać ciężary. Gdybyś jakimś niewiarygodnym zrządzeniem losu istotnie wygrał, nagrodą będą szacunek i chwała. Wasze nagrody to jakaś ściema. Jako wasz król i tak mam chwałę i szacunek w pakiecie. Czyż nie? Morys? Morys? Gdzie jesteś z tą swoją wielką głową, którą zwykle zauważam bez trudu? Tak, strasznie tęsknię. Zrobiłbym wszystko, żeby odzyskać ciebie i ten twój łeb jak boniak. Miałem taki piękny sen, że jestem ostatnim ssakiem na ziemi. A ja w nim byłem? Tak, ale jako padlina. A ten perfidny pingwin zagarnia całą chwałę, która należy się mnie! Musisz mi pomóc! Miej serce! Miej! Powtarzam jeszcze raz, miej! Czyż nie zżera cię zazdrość, kiedy widzisz, jak sobie skacze ile chce? Jest zła zabawa! Kalinka maja! Za żadne gry typu przemyślam, dam to kwintesencja prostoty. Będę pierwszy przyjmij to, czaczko. Wygrywa. Ha, mam! A teraz bardzo poproszę nagrodę!